Malawian Camera. Amalawi anzanga, ndafuna kuti tiyankhulanepo maka pankhani yokhuzana ndi mchitidwe kapena maganizidwe oganiza kuti kuwina zisankho ndipo kapokha pamene munthu wapeza njira zobera wapanga matriki osiyanasiyana kuti uthe kubera zisankho. Izi zikupangisa kuti zipani ziko muno zisamakhale zolimba komanso zisamaganizire za membership ya muchipani pomachita zinthu zabwino muchipanimo chifukwa amaganiza kuti kuwina zisankho ndi kubera zisankho. Azipani akanakhala kuti amadziwa kuti munthu amene ali membala akhoza kapena citizenry akhoza kuyika chipani mboma kapena osachika mboma bwezi akumalemekeza kwambiri munthu citizenry. People think kuti akagawa t-shirt ndi kuti iwowo ndi abwino. Koma the fact limeni kuti mene mumayendesera chipani chanu, mene mumayendesera ndi zimene zimaonesera kuti awawa can be good leaders. So ineyo ndimafuna ndinenepo ichi kunena kuti this time around sinthawi ya ngati imene timachita kuti ya nthawi ya achina Eunice Chipangula, imene nthawi ya Abakiri Muluzi imene timayembekezera zisankho malizatsi ake mpaka 2 weeks asadatuluke, tikudikira kuti malizatsi achokere ku Chizumulu Island kapena achokere ku Likoma Island kaya achokere ku Lake Chirwa kaya magalimoto kumavutika mayendedwe, tikudikira malizatsi kuti abwere. Kumachita kuona kuti apapa aboma awawa Abakiri Muluzi wa aluza zisankho izi akuwina ndi uyo, koma chifukwa cha zimene zikuchitika on the way kumasinthana magalimoto imene yachoka ndi malizatsi ndi ukasinthana pena pake ndi umakapeza kuti malizatsi eni asanalengezedwe akalengezedwa ena amene amapangisa anthu kumakhala pa mpando chifukwa chobera. Sindikukhulupirira kuti this time around ikhoza makhala ngati nthawi ya Joyce Banda imene amapezeka kuti mpaka akunena section 42 ikuti mwakuti koma ili yolakwika ndi kumakanena kuti ayi pano patiyeni tipangeso recount inesi ndiyimiraso zisankhozi. Akumaona kuti zisankho zaberedwa a DPP awabera. Inoyo sindikukhulupirira kuti ngakhale nthawi imene a DPP amanena kuti DPP is a system, DPP is a system. Akumatenga munthu wa muchipani administrative secretary wa muchipani ndimakachita supply makompyuta ku electoral commission. Kodi makhala muli chani? So timaganiza kunena kuti tiye nditati chose chipicture chomanena kuti chisankho china chili chose kuti munthu uwine koma ukuyena akubera. People think like kuti achakwera sangathe kuwina zisankho pokhapokha atabera. Ndizotheka kuwina zisankho chifukwa chonena kuti iweyo umakhala bwino ndi anthu ako muchipani, ukuyendesa bwino chipani chako, uli ndi membership. Akuluakulu tidakhazika malamulo nziko muno kunena kuti electoral commission ndiyo khayo imene idapatsidwa mphamvu yoyendesa zisankho. ACB idapatsidwa mphamvu yofufuza anthu kuti akuba ndalama mboma aziwafufuza. Apolisi amakamugwira munthu amene ali wakuba. Ndelero tikamanena kuti yayi komanso pano wakuba uja amene waba ndalama mboma azikafufuza ACB pali ndekuti tikusatira malamulo. Wapolisi amene akuyenda kukagwira wakuba ndi wakuba azinena kuti ayi koma ndikafufuze ku polisi. Akufunako chani ku polisi? Akaone pamene pali mifuti ndipati kuti azikabako mifuti. Lero tikamanena kuti ayi koma tiyeni tikayang'ane tikapange audit mu makompyuta kaya za electoral commission. Iweyo ndiwe player, iweyo ndi amene uyendesedwa chisankho chakocho, ndiye kunena kuti ayi koma tikayang'ane auditing mu makompyuta a electoral commission. Zili ngati kwakuba kumanena kuti akufuna akayang'ane ku polisi, akayang'ane pamene pamakhala mphamvu za polisi.
cholinga azikaba mifuti akabe chani kuti iyeyo azikabera zinthu ngati zimenezozo. So ndimaganiza kunena kuti tiyeni tizikhala anthu odziwa kuti dziko lino limayendera malamulo. Osati kungodzuka ndi kumaopseza kuti ayi basi dziko lino kuzakhala zipolowe akuluakulu. Sizingatheke munthu amene walumbirisidwa, munthu amene walengezedwa kuti uyuyu wawina, kuti angakapezeke kuti akalolere kuti anthu azikamenyana. Sizingatheke zimenezo. Chifukwa chake tikumva kunena kuti ame akunena kuti ife tilirede, apolisi akunena kuti ife tilirede. Why should people kumaganiza za kutsogolo zisadachitike? Ineyo chimene ndikuona apa ndikuona kuti a opposition sakukonzeka up to now, palibe chimene akupanga. So anthu akuganiza kuti strategy imene idawinisa Peter Mutharika amene achakwera ndi achilima popanga tonse alliance ndi yomweyo imene ikhoza kuwawinisa anthu ena popanganso alliance. Sizikhala choncho. Ma strategy samapindulira anthu mofanana. Ine ndimaganiza kunena kuti bwanji mutamakonzeka muzipani zanuzo, makandidate amene mukuayika kutsogolo kuti ayimire chipani chanu munafunika muaoneke bwinobwino. Ma MP amene mukuapanga kunena kuti awawa akhale ma MP madera, makhansala akhale makhansala madera, munaina muziaunika mphamvu zawo. Chifukwa zonsezo zizakupangitsani kulephera zisankho kapena kuwina zisankho. Ngati mukusiya anthu amphamvu, anthu andalama zawo, ndi kumakatenga anthu opanda kena kalikonse oti oli pa ground saguza, ndi mukayembekezere kuti mukawina zisankho. MCP inapezeka zija zonena kuti inatenga candidate wawo amene ali Dr. Lazarus Chakwera, ndi akumudalira kuti akawawinisa zisankho. Inunso ngati mwatenga kandi Peter Mutharika kuti akakuwinisani zisankho, why should you fight electoral commission? Why should you fight electoral commission? And pali ma organization ena ma CSOs ena opanda ntchito osadziwa zochita amene akumangopita kumangolubwa sikutiso ndi ali registered ndi ma organization onena kuti amangolubwa pa social media akangolandira ka 1 million kwa anthu andale basa. Aya ifeyo amalawi akuti. Why don't you do referendum? Inuyo ngati muli anthu amphamvu kwambiri oti amalawi akuuzani mukanapanga referendum kuti referendum yo ndimene ingaonese kuti amalawi akuti aya malawi ayankhula. Simukupanga misonkhano yozungulira dziko lonse kumamva maganizo anthu, koma mungokhala mukanyumba kanu ndi kuyamba italemba kalata ati kulemba electoral commission tikuopa kuti kuzakhala nkhondo, ndi kuzibwera mafoma president achina Bakili Muluzi achina Joyce Banda kumayankhula ayi electoral commission plolani. Kodi iniyo mumalola kunena kuti achina Yunus Chipangulaja apereke information yoyenerera? Iniyo mumalola? Suja mati ayi pano vati kudikira kuchikuje ku Lizumu Island malizasi sanabwere Bakili Muluzi wawina chifukwa cha malizasi amene anasalira akuli Chizumu Island. So tiyena Malawi tikhale anthu oti okonda dziko, tizivomereza kuti there can be one president at a time. Nthawi yanu mudachitako ngati mudalephera kuchita control boma. Tisabwerese pano kumanena kuti kuwina zisankho it's about fighting electoral commission. Kuwina zisankho is not about fighting electoral commission. Kuwina mpira, game ya mpira is not about fighting the referee. It's about kusewera bwino pa ground, kupatsana bwino mpira. Muzipani zanu muli makangano to. Simunakonze makangano amenewo, ma primaries osokonekera koma mukulimbana ndi electoral commission imene ikuyendesa zisankho za dziko lonse, zimene anthu amayenera kuti asatire malamulo, ndi kuti kuli mayiko osiyanasiyana amene akuyang'ana inu kumafuna kuti muzichita fight that. Shame on you. Shame on you guys. Shame on you. Malawi. Camera.